Saudasoens ba maluk desportiva sira hotu. Hamutuk fali ho ha'u Andrea, iha programa Lala'ok Desportu Bele. Maluk desportiva sira hotu, agora daudaun ha'u iha ona sede Federasaun Xadrez Timor-Leste nian, tan ne'e hakarak hatene kle'an liután kona-ba ezisténsia husi Federasaun Xadrez Timor-Leste, akompaña nafatin ami-nia programa Lala'ok Desportu ida-ne'e. Maluk desportiva sira hotu, agora daudaun iha ha'u-nia sorin, iha ona Prezidente Federasaun Xadrez Timor-Leste nian, hakarak hatene kle'an liután kona-ba ezisténsia husi Federasaun Xadrez Timor-Leste, ha'u sei dada lia hamutuk ho nia. Señór, di'ak ka lae, bondia. Di'ak, bondia. Di'ak, obrigadu. Señór, iha ne'e ha'u kuriozu tebes, hakarak hatene ezisténsia husi Federasaun Xadrez sira-ne'e oinsá. No mós sé mak sai hanesan inisiadór ba iha xadrez sira-ne'e? Ko'alia kona-ba ezisténsia husi Federasaun Xadrez Timor-Leste, karik ne'e iha ligasaun direta ho ezisténsia Federasaun Xadrez Mundiál. Federasaun Xadrez Mundiál ne'e lori istória naruk tebes, molok nia estabelesidu. Tanba ne'e, Federasaun Xadrez Timor-Leste mós hahú ba komunikasaun balu, ne'ebé mak ho reprezentante sira husi Federasaun Xadrez Ázia ninian, ikus mai ami iha dalan bele estabelese Federasaun Xadrez Timor-Leste iha ita-nia rai doben ida-ne'e. Maibé, permite ha'u hakle'an uitoan, xadrez, jogu xadrez ne'e inisialmente mai husi ne'ebé. Jogu xadrez ne'e inisialmente mai husi nasaun Índia, iha ne'ebé, iha momentu ne'ebá, iha governasaun ida, hanaran governasaun Gupta, iha ne'ebé, iha governasaun ida-ne'e mak iha prosesu funu iha momentu ne'ebá entre liurai ida ho liurai seluk. Entaun governasaun Gupta ne'e, nia husu ninia ema sira atu kria jogu ruma ne'ebé mak bele halo estratéjia iha ligasaun ho funu ninian. Entaun husi momentu ne'ebá, sira konsege hetan jogu ida ne'ebé mak iha estratéjia funu, ne'ebé mak iha tátika funu, oinsá mak atu halakon oponente husi liurai seluk. Entaun, sira konsege estabelese jogu ida hanaran Chaturanga. Chaturanga ne'e ho lian Indonézia karik catur, catur ne'e ho lian Inglés chess, ho lian Portugés xadrez. Tanba ne'e mak ita adopta naran ida-ne'e mai iha xadrez. Catur ne'e rasik permite ha'u esplika uitoan, liafuan catur ne'e mai husi komponente buat haat. Catur ne'e lian Sanskerta ninian karik, ko'alia kona-ba buat haat. Buat haat ne'e mak hanaran catur ne'e. Buat haat ne'e, komponente haat ne'e mak ida mak komponente iha momentu ne'ebá, sira-nia deskobrimentu kona-ba jogu ida-ne'e, buat haat ne'e ida mak bee, ida mak rai, ida mak ahi, no ida mak anin. Ne'e buat haat ne'e reprezenta mós forsa universál, universe, forsa universe. Entaun, Índia sira mós hatene katak iha funu presiza apoia forsa natureza ninian. E forsa natureza ne'e sira implementa iha jogu xadrez. Entaun iha jogu xadrez, forsa haat ohin ne'e, forsa ida sira hanaran soldadu. Iha ai-fuan oin ne'e karik, soldadu na'in-ualu iha ne'ebá reprezenta soldadu. Iha komponente seluk ida, sira temi ho naran minor pieces, minor pieces ne'e ai-fuan balu ne'ebé mak liga ho iha soldadu ninia leten uitoan, ninia forsa. Depois tiha, temi ho naran major pieces, ne'e boot uitoan, ne'e iha ne'ebá iha ministru, no mós iha ninia seguransa pesoál sira, komponente ikus liu mak liurai. Entaun jogu ida-ne'e, ninia objetivu finál ne'e atu oho liurai. Liurai kapturadu, oho ona, jogu ne'e hotu. Ne'ebé jogu ida-ne'e ikus mai tama to'o Timor, tanba ita-nia prosesu funu Timor nian ba libertasaun rai no povu ida-ne'e, liuliu libertasaun pátria, iha ligasaun ho prosesu ne'ebé ohin ha'u temi. Entaun, iha 2013, ami-nia komunikasaun, nia haruka ha'u atu komunika ho Federasaun Xadrez Internasionál, pedidu ida ba iha ne'ebá, ikus mai, sira simu ita-nia pedidu ne'e, iha 2013 kedas, ita sai membru ba Federasaun Xadrez Internasionál. Maibé, estabelese Federasaun Xadrez Timor-Leste iha 2014. 2014 mak estabelese, hafoin ita sai membru ba Federasaun Xadrez Internasionál. Nah, Federasaun Xadrez Timor-Leste iha ninia mekanizmu rasik, oinsá mak dezenvolve ninia an, hodi nivelada ninia an, hanesan ho federasaun senior sira, ne'ebé mak eziste ona dezde tinan 2000. Ho nune'e, Federasaun Xadrez Timor-Leste tenta atu hakle'an ninia ezisténsia, tenta atu promove ninia ezisténsia, tenta atu estabelese klubu sira, tenta atu estabelese asosiasaun sira, tenta atu hetan jogadór sira. Entaun, ninia mekanizmu ne'e mak ita, além de halo eventu sira, ita halo aberta ba ema hotu-hotu. Entaun, ema hotu-hotu bele mai. Iha, deskulpa, iha ninia prosesu ida-ne'e mós, ita ladauk iha pontu ida, husu kustu ruma, se ema atu mai joga, ita la husu. Tanba federasaun seluk hahú ona husu kustu ruma. Federasaun Xadrez seidauk to'o momentu ida-ne'e tanba agora tenta atu gaña númeru jogadór sira. Sira mai barak tiha lai, barak tiha lai, barak tiha lai, mak aban-bainrua ita dezenvolve iha faze ida seluk. Tanba ne'e, daudaun ne'e ita-nia jogadór ne'ebé mak rejistadu iha sistema online Federasaun Xadrez Timor-Leste ninian, ligadu direta ho Federasaun Xadrez Internasionál, ita-nia jogadór kuaze besik ona 700, 800, ne'e ofisiál iha FIDE online. FIDE ne'e Federasaun Xadrez Internasionál, ne'e online sira-nia lista ne'e ne'ebá iha. Hanesan prezidente ba iha xadrez, planu ba iha futuru husi señór rasik oinsá? Planu ba futuru, hanesan planu sira seluk-seluk ne'ebé ami halo tiha ona, iha tinan tolu haat ba kotuk. Planu prinsipál ne'e atu dezenvolve xadrez nafatin. Além de dezenvolve xadrez, lori atleta xadrez Timor-Leste ba mundu internasionál. Labele joga de'it iha rai-laran, lori atleta sira-ne'e ba joga iha rai-liur. Tanba ne'e mak ha'u bele temi katak iha fulan hirak ba kotuk, ha'u ho kondisaun mínimu tebetebes, apoia la iha liu husi governu, apoia zero husi governu, ha'u lori atleta na'in-sia ba joga iha Índia. Apoiu ne'e só mai de'it husi Federasaun Xadrez Internasionál. Sira selu bilhete. Ba ita hetan prestasaun di'ak tebetebes. Prestasaun di'ak ne'e mak saida, ita-nia atleta feto ida hetan títulu direta husi Federasaun Xadrez Internasionál. Títulu direta ne'e ita temi ho naran Women Candidate Master. Mane ida diretamente hetan FIDE Master. Komplikadu tebetebes, saida mak Women Candidate Master, FIDE Master, ne'e araska uitoan ba ema baibain atu komprende. Maibé iha xadrez, kuandu ita hahú joga, buat ida temi ho naran rating tournament. Rating tournament ne'e, husi jogu ida-ne'e mak kada atleta sei hetan pontus. Ninia pontus ne'e aseguradu ba nia. Kuandu nia joga hasoru ema ruma, nia manán, nia pontus ne'e sa'e. Nia lakon, bele menus. Empata, pontus nafatin. Bele hanesan ne'e. E la fasil atu hetan títulu sira ohin. La fasil, lalika hetan títulu. Atu manán de'it mós la fasil. Tanba ne'e mak orgullu tebetebes federasaun ho prestasaun husi atleta sira, sira hetan títulu direta. Atu temi mós katak iha 2018, ita tuir mós eventu hanesan iha Geórjia. Ita-nia atleta ida hetan títulu direta mós. Nia oras ida karik ita-boot sira bele komunika ho nia. Señór Tito dos Reis, nia mós hetan títulu direta husi FIDE iha 2018. Iha foin daudauk Chess Olympiad iha Índia ne'e, atleta rua mak hetan títulu direta, atleta feto ida naran Sonizia da Silva, hetan Women Candidate Master direta, no mós atleta ida naran Elder de Araújo hetan FIDE Master direta. Ne'ebé planu ba futuru, klaru, atleta Timor-Leste tenke to'o Grandmaster. Atu hetan Grandmaster ne'e la fasil. Kontribuisaun husi ema hotu-hotu nian, liuliu governu tenke tau matan ho sériu. Labele tau matan ba desportu ida de'it. Tau matan ba federasaun hotu-hotu. Liuliu federasaun sira ne'ebé mak ho sériu, ho esforsu hotu-hotu atu lori Timor-Leste ne'e ba mundu. Di'ak, maluk desportiva sira hotu, ida-ne'e mak dada lia badak hamutuk ho Prezidente Xadrez Timor-Leste nian, tan ne'e akompaña nafatin ami-nia programa Lala'ok Desportu ida-ne'e. Loron di'ak, señór, señór di'ak ka lae? Ha'u di'ak, obrigadu. Saida maka motiva señór hodi hakarak joga iha jogu xadrez refere, no mós señór nia sentimentu oinsá se kuandu joga iha jogu ida-ne'e? Ita ko'alia kona-ba motivasaun iha buat barak. Ha'u hakarak hato'o de'it primeiru, joga xadrez ne'e nakonu ho estratéjia, polítika i no mós tátika nakonu iha ne'ebá. Saida mak motiva ha'u tanba bainhira ita joga xadrez, bele nakloke mós ita-nia neon, ita-nia análiza ba jogu xadrez ne'e rasik, i no mós ba polítika. Agora daudaun ita hatene katak iha rai Timor mós iha organizasaun barbarak, partidu barbarak, i bele nakloke ita-nia neon ba ne'ebá. I ko'alia kona-ba motivasaun iha buat rua. Primeiru, motivasaun nu'udar atleta, ami motiva an duni atu jogu, tanba iha eventu barak maka hahú iha ita-nia rai-laran, nu'udar hanesan kampeonatu nasionál, depois jogu rejionál no mós internasionál. Iha ne'ebá motiva hotu atleta hotu-hotu, la'ós ha'u de'it, maibé atleta hotu-hotu ne'ebé maka iha mahon Federasaun Xadrez Timor-Leste nian, hotu-hotu motiva an kedas iha ne'ebá. I segundu, ko'alia kona-ba motivasaun, ita hatene katak ita joga xadrez, tenke iha motivasaun ou suporta husi ita-nia governu ou ita-nia parseiru ruma, parseiru hanesan kompañia. Se ita la hetan motivasaun husi sira, entaun saida maka durante ita esforsa an jogu, tuir kampeonatu nasionál ka eventu internasionál, sei la iha rezultadu. Tanba saida? Tanba ita esforsu an, motiva an rasik, maibé tulun husi governu ka husi parseiru sira la iha. Tanba ne'e mak federasaun de'it mak fó apoiu, maibé ho ninia kbiit ida ne'ebé mínimu tebetebes, ami hanesan nu'udar atleta, i ami mós hanesan nu'udar atleta ida ne'ebé di'ak, buat ne'ebé mak federasaun fó ami, ami treina nafatin, i motiva ami nafatin, atu nune'e bele akompaña jogu ne'ebé maka nivel nasionál no mós internasionál. Di'ak, hanesan jogadór husi xadrez, tékniku no tátiku saida mak ita-boot aprende, no skill saida mak ita-boot uza hodi joga hasoru adversáriu sira? Ha'u hanoin ko'alia kona-ba tátika no tékniku, ha'u bele esplika katak ema ne'ebé mak hatene lala'ok jogu xadrez nian bele komprende. Maibé iha entrevista ne'e ha'u hakarak hatete sai katak tékniku, tátika, skill ne'ebé mak atu uza, ne'e depende ba iha jogu ne'e rasik, jogu xadrez ne'e rasik, iha ninia opening ka pembukaan ne'e iha kuaze 250 e tal. Ita joga hahú ne'e buat barak, ninia opening ne'e buat barak ne'ebá. Karik buat ne'e sei akontese bainhira iha opening xadrez ne'e, iha opening and middle game ho ending game. Iha ne'ebá mak ita sei haree katak ita-nia tátika, ita-nia skill ne'e funsiona, entaun ita-nia oponente ne'e sei responde sala karik, ou responde la loos, iha ne'e ita bele hetan lalais vitória. Sin. Hanesan joga iha jogu xadrez rasik, difikuldade saida maka ita-boot hetan? Difikuldade ne'e barak la halimar, difikuldade oioin de'it. Primeiru, ami hakarak jogu ne'e iha tinan ida-ne'e hakarak joga ne'e beibeik, eventu ne'e iha hela de'it. Maibé apoiu orsamentu ne'e mak la iha. Ami-nia federasaun hato'o ona proposta ba iha governu, governu dala ruma ami-nia proposta ne'e la simu, i depois xadrez ne'e, kala iha Timor ne'e sira haree de'it ho matan sorin. Maibé federasaun ne'e eziste foin iha 2014, mas ninia andamentu be internasionál ne'e ami hala'o dala rua, dala tolu, dala haat ona ne'e iha primeiru Olimpiade primeiru ne'e ami iha Geórjia, iha 2018, Olimpiade segundu, iha foin daudauk ne'e iha Chennai, Índia. Ne'ebé difikuldade buat barak. Ita hakarak be ita-nia xadrez ne'e ba oin, governu tenke suporta maka'as, no mós tenke atividade ne'e kontinuasaun husi ne'ebá ne'e tenke iha ita-nia rai laran ne'e, eventu nasionál, ou eventu munisipál, eventu, kualkér eventu ida ita hakarak iha atu nune'e bele kapasita ita-nia atleta sira ne'ebé mak hetan rezultadu di'ak husi Olimpiade Chennai, Índia ne'ebá, no mós iha ASEAN University Game, foin daudauk iha Thailand. Karik ita sei bá tuir eventu internasionál, mai iha ne'e mai se ita la halo eventu ruma, ita tuur hela de'it, entaun ita-nia kapasidade ne'ebé maka ita halo tiha iha ne'ebá, tuir tiha atividade iha ne'ebá, entaun ita-nia kapasidade sei la ba oin tanba saida? Tanba ita eventu iha ne'e mate hela. I presiza Estadu mós ho parseiru sira iha Timor, kompañia barak-barak, halo mós eventu boot ida ne'e bele konvida mós ba nasaun seluk-seluk, hanesan Austrália, Indonézia, Filipina, mai iha ne'e, para ita loke ita-nia eventu boot ne'e, para Timor mós iha bele koñese iha mundu tomak. Sin. Hanesan jogadór ida, oinsá maka ita-boot fahe ita-boot nia tempu ba iha atividade xadrez nian no mós iha atividade seluk ne'ebé mak ita-boot iha? Oh, ha'u hanoin tempu ne'e ita bele fahe di'ak hela tanba joga xadrez ne'e, bainhira ita sai atleta ona, ita tenke fokus duni ba ne'ebá. Meski tulun iha governu la iha, mas ami iha moto ida katak iha ami-nia xadrez ne'e, ami tenke treina nafatin, atu nune'e bele kapasita nafatin, i haree mós ba rezultadu ne'ebé mak ita hetan ona, liuhusi ita-nia atividade internasionál sira ne'ebé mak ita hala'o tiha ona. Belun desportiva sira, agora ha'u sei dada lia fali ho jogadór segundu husi xadrez nian. Mana, di'ak ka lae? Di'ak, mana, di'ak ka lae? Di'ak. Di'ak. Mana, iha ne'e ha'u kuriozu tebes hakarak hatene motivasaun saida maka mana hakarak joga xadrez ida-ne'e? Razaun pertama, dahuluk, pertama ida ne'ebé mak ha'u hakarak joga xadrez ne'e. Sin. Kuaze ha'u-nia família sira iha uma, sira hatene oinsá joga hotu. Depois wainhira kampeonatu nasionál ruma sira be realiza, ha'u biasanya bá para akompaña de'it. Entaun, tanba ha'u lakohi sente left out ka, sente hanesan mesak. Entaun ha'u mós aprende. Depois de aprende, ha'u hatene, ha'u foin hatene katak ternyata game, ya, jogu ne'e interesante para maun. Di'ak, iha ne'e hanesan jogadór ida, mana aprende tékniku no tátiku ruma? Ha'u sente téknik ho tátika sira ne'ebé mak kuaze jogadór sira hatene ne'e mak pertama ita bolu opening ka, wainhira ita-nia move ka, ita-nia langkah pertama. Depois de ida-ne'e, langkah pertama ne'e nia kobre husi, hanesan, langkah primeiru to'o langkah kelima ou keenam sira hanesan ne'e. Ne'e ita bolu opening ka, hanesan langkah pertama. Depois iha mós middle game. Middle game ne'e, depois de ita tau ita-nia ai-fuan sira-ne'e iha fatin ona. Ne'e ita oinsá ita buka taktik para serang ou defende ita-nia liurai para ema labele oho. Oke. Ketiga, ne'e tama ona ba end game. End game ne'e, ne'e ita-nia ai-fuan sira-ne'e kuaze, Ita, hanesan ita oho malu hotu ona karik, hanesan oinsá para ita buka dalan para manán, ou oinsá para oho. Ne'e tama ona iha end game. Tátika sira-ne'e kuaze jogadór sira hatene hotu. Ha'u pesoalmente ida ne'ebé mak ha'u aprende, ne'e mak wainhira ita joga hanesan ne'e iha ai-fuan mutin ho ai-fuan metan. Wainhira ha'u kaer ai-fuan metan, entaun ida ne'ebé mak ha'u tenke tau fokus liu ne'e ema nia ai-fuan sira-ne'e. Katak, ha'u tenke analiza, haree didi'ak kada ai-fuan sira-ne'e ninia la'o oinsá. Ha'u tenke haree wainhira ema ne'e la'o kada ai-fuan ne'e, ninia serangan ka, ninia hanesan ninia be serangan mai ha'u ne'e ne'e maka'as ka lae. Ou se karik maka'as, ha'u-nia ai-fuan sira-ne'e ha'u uza ida ne'ebé para atu salva. Ou se karik salva la hetan, entaun ha'u tenke muda mak ha'u-nia liurai ne'e para ema labele oho lalais. Jadi teknik ida ba ha'u importante ne'e mak fokus uluk lai ema nian, depois mak haree ha'u-nian oinsá salva. So. Entaun mana, iha ne'e skill saida maka mana uza hodi bele kontra ekipa adversáriu ida-ne'e? Skill biasanya iha catur tanba ema uza kakutak barak liu duké fisik, tanba ita tuur analiza de'it, entaun ida-ne'e, skill ida ne'ebé mak importante ba tuir ha'u-nia hanoin ya, jogadór ida presiza iha, mak nia tenke analiza move sira-ne'e ho tepat, ho lian Indonesia karik dehan analiza ho tepat, ho no lais, no ita sura kalkula ema nia, ita-nia move sira-ne'e ho tepat. Kuandu ita kalkula mak sala, ne'e ita posibilidade bele lakon, ou ita analiza mak sala mós, ne'e sei fó impaktu boot loos ba jogu ne'e. Jadi, skill ne'ebé mak importante jogadór ida tenke iha ne'e mak oinsá nia analiza ho lalais, no sura ho tepat. Ya, iha ne'e hanesan jogadór ida, mana nia planu ba iha oin oinsá, hanesan jogadór ida kona-ba xadrez? Ha'u-nia planu, hanesan jogadór hotu-hotu mana, kebanyakan tanba jogadór ne'e sei di'ak liu wainhira nia treinu beibeik. Wainhira nia asah nafatin ninia kemampuan ne'e, nia sei sai di'ak liután. Entaun, ha'u-nia planu hanesan mós, ne'e, tenke treinu beibeik. Pratika hela de'it. Ya, tenke praktik hela de'it tanba ho, maske game catur, ita, wainhira ita praktik beibeik, ita hatene, oh, dalan ida-ne'e mak di'ak liu, oh, la'o ai-fuan ida-ne'e mak di'ak liu, wainhira ema la'o ida-ne'e. Ho buat sira-ne'e ita hatene liután atu la'o ba oin ne'e oinsá. Belun desportiva sira, ida-ne'e mak dada lia badak ho jogadór na'in-rua husi Federasaun Xadrez Timor-Leste nian. Tan ne'e keta sees an husi ami-nia programa ida-ne'e. Akompaña nafatin ami-nia programa Lala'ok Desportu Bele. Belun desportiva sira hotu, tuirmai ha'u sei dada lia hamutuk ho treinadór husi Federasaun Xadrez Timor-Leste nian, hodi bele fahe uitoan esperiénsia ne'ebé mak nia iha ba iha nia jogadór sira. Iha ne'e, iha ha'u-nia sorin marka prezensa ona treinadór husi Xadrez Timor-Leste nian, maun, di'ak ka lae? Obrigadu barak, di'ak. Iha ne'e maun, ha'u hakarak hatene, esperiénsia saida maka antes ne'e maun iha ona, antes de sai treinadór husi xadrez refere? Di'ak, obrigadu ba oportunidade. I esperiénsia dezde uluk ki'ikoan kedas, ha'u halimar xadrez. Seidauk ukun an, i iha tempu rezisténsia nia laran, kolega barak mak konvida joga, iha tempu stress nia laran, difisil nia laran, oinsá mak ita bele anima ita-nia an. Entaun, jogu ne'ebé mak jogu indoor di'ak liu, mak xadrez. Tanba ida-ne'e mak motiva ha'u atu sai jogadór xadrez ne'ebé mak di'ak. I prepara an, karik loron ruma Timor ukun an, iha momentu ne'ebá. Bele harii mós federasaun iha Timor-Leste. Atu nune'e bele sai mós jogadór hanesan nasaun seluk ne'ebé mak promove ninia jogadór mellór, i bele bá sai ba kampeonatu mundiál, bele reprezenta sira-nia nasaun, bele promove sira-nia nasaun, sai ba turizmu, sai ba desportu, i buat oioin mak sira sei halo iha ne'ebá. Di'ak, hanesan treinadór ida, haree ba iha jogadór sira, saida maka jogadór sira tenke, tékniku no tátiku saida maka jogadór sira tenke iha hodi bele joga xadrez? Sin. Primeiru, ita hatene katak ita tenke define ita-nia jogadór, oinsá ninia talentu. Talentu ne'e ita atu define hanusá, talentu ne'e ita define husi ninia vontade atu treinu, vontade atu aprende. Husi ne'ebá maka ita deskobre katak iha jogadór barak mak talentozu tebes. Nune'e fó motiva ita atu la baruk hodi treinu sira. Ita hatene katak xadrez ne'e iha tátika ne'ebé barak tebes, téknika ne'ebé barak tebes, preparasaun ne'ebé barak, mai husi koléjiu, mai husi eskola. Ema nasaun seluk-seluk, maibé ita, infelizmente, ita aprende mai ho prátika uluk, jogu uluk, depois ita foin aprende teoria. Mas di'ak tebes, tanba timoroan sira, atleta sira, iha duni kbiit ida-ne'e, sira bele ezersísiu xadrez ne'e ho di'ak, i sira bele partisipa iha eventu ruma, seja ke sira liuhusi treinamentu ou liuhusi koléjiu ruma. Ida-ne'e mak vantajen di'ak tebetebes ba timoroan. Skill ne'ebé mak sira presiza, iha ne'ebá iha opening ne'e buat barak. Opening ne'e presiza saida? Presiza mak dehan kognitivu. Kognitivu katak iha kapasidade adaptavel no kapta mais kualkér teoria ne'ebé mak sira aprende. Depois, tau iha prátika, iha ezersísiu jogu. Iha tátika ne'e iha opening ne'e kuaze barak, 60 resin. Depois ninia mai ninia varian barbarak. Depois nia téknika barbarak. Ha'u hanoin ha'u labele esplika liu téknika, tanba téknika barak tebes, mungkin ha'u bele hatete ida rua, por ezemplu, dehan tátika saida mak skewer, tátika saida mak decoy, defleksi, buat barak loos. Mak iha jogu xadrez oan ne'e laran. Sin. Di'ak, iha ne'e oinsá ho prosesu husi joga xadrez refere? Sin, xadrez ne'e iha joga, iha prosesu ne'e tolu. Ema kompete ema na'in-rua, kada ema la'o single, bolu dehan single move ne'e, ema ida la'o dala ida, depois fó oportunidade ba nia oponente para la'o. Labele la'o dala rua. Ida-ne'e ninia sentidu, ninia jogu mak hanesan ne'e. Mas iha xadrez ne'e, wainhira kuandu ita la'o, ita-nia hanoin ne'e iha buat tolu. Ida mak primeiru dehan opening ne'e, ita joga saida. Opening ne'e mai nasaun barbarak iha nia opening, Itália ka, Belanda ka, Suísa ka. Só Portugal itu mak hore seidauk iha, mas nasaun seluk ne'e, Indonézia, sira iha hotu ona sira-nia opening ida-idak. So ita estuda, ema joga, ita responde. Responde tuir saida mak ita iha koñesimentu. Ita-nia koñesimentu, kle'an to'o ba iha ne'ebá, prontu ita responde. Ne'e ha'u prepara an, ha'u atu responde ba, ne'e ema bolu dehan komitmentu. Ho ita-nia persisténsia ne'e, ha'u-nia matenek ne'e to'o natoon ida-ne'e. Ha'u bele responde ida-ne'e. Ida-ne'e bolu dehan opening. Wainhira kuandu nia responde di'ak, mak sira na'in-rua ne'e la hamate malu, bolu dehan checkmate. Mak sira rua tenke tama ba iha ending. Oh, middle game. Middle game ne'e kuaze ita la'o dala 10 ou dala 15 ba leten, ne'e ita tama ba faze middle game. Katak sira na'in-rua ne'e forte tebes, labele hamate malu. Tanba middle game depois iha sira-nia elementu ai-fuan ne'e kompletu hotu. Ou dala ruma sira troka, iha foti desizaun atu troka malu, hela ai-fuan ne'e uitoan de'it. Ne'e sira tama ona ba ending. Ending ne'e ita bele halo iha langkah 40, 50. Kuandu ema ne'ebé mak hatoman an to'o mai iha ending, ninia klase ne'e, nia klase iha xadrez ne'e, iha mós klase ne'e, klase dehan klase beginner, klase intermediate, klase expert, klase advanced, klase kandidatu master, master, to'o grandmaster. So, sira grandmaster sira normalmente sira joga to'o 50 ba leten. Oke, di'ak. Saida maka difikulta ita-boot hanesan treinadór ba iha Federasaun Xadrez ne'e rasik? Sin, ida mak fatin ne'e rasik, ida mak fatin ne'e rasik. Tanba xadrez ne'e presiza treinu oras barak. Tanba ita hatene katak matéria ne'e barak, matéria ne'e ita adopta husi siénsia. Siénsia ne'e mai husi software, hardware. Entaun, kada pembukaan ne'e ita bele hetan ninia software ne'e, ita mai implementa. Ne'e mós presiza tempu. Presiza tempu, treinu mínimu ne'e, kada treinu, kada loron ida tenke mínimu ne'e oras 3. Ne'e mós la sufisiente. Mas tan agora dala ruma ita kestaun fatin, ita treinu dala ruma 30 menit, i balu mai husi background ne'ebé mak la hanesan, balu servisu sai tuku 5, balu estudante ne'ebé mak okupadu, entaun obstákulu ida mak ita labele objetivu oras treinu ne'ebé mak ita iha. Di'ak, hanesan treinadór ba iha Federasaun Xadrez Timor-Leste nian, ita-boot nia observasaun ba iha xadrez, jogu iha xadrez Timor-Leste nian oinsá? Sin, ha'u nu'udar mós atleta ida, atleta senior, ne'ebé mak rejistradu iha FIDE, FIDE ne'e Federasaun Internasionál de Chess. top Timor hanesan number, uluk number one. Depois ha'u-nia foin dadauk Olimpiade Chennai, India, ha'u-nia alin Elder ne'e ha'u treinu fokus. Entaun nia bá hetan prestasaun ne'e ke estraordináriu. Entaun ninia pontus ne'e tenke soe ha'u dook. Tanba nia diretamente bá hetan master iha ne'ebá. Ema ne'ebé mak ladún iha reaksioner, talvés ita treinu la iha mudansa. Mas ema ne'ebé mak sensitivu, reaksioner, temperamentu uitoan, talvés kuandu ita treinu lalais, ó ajuda ho sira-ne'e buat ne'e ho treinu kognitivu, intelijénsia. Tanba ida-ne'e mak husi kotuk ita treinu dulu. Iha konseitu barbarak ko'alia kona-ba xadrez, wainhira kuandu ema ne'e joga di'ak, ninia nivel ne'e di'ak ona, ninia prestasaun di'ak. Saida mak ita tenke enkoraja? Ita enkoraja mak kuandu wainhira tun iha kampu labele ta'uk. Sekalipun ita bá hasoru Magnus Carlsen. Ne'e Magnus hatete ninia segredu, hatete katak universal feeling ne'e, psychological, mentál ne'e, ita tenke halakon. To'o jogu hotu mak ita rekoñese ita-nia an dehan katak ita lakon. Ida-ne'e mak kuandu jogadór sira ne'e jogadór di'ak barak tebes. Agora jogadór di'ak barak tebes. Sira mós cetak ona prestasi mellór di'ak loos. Ne'ebé ida-ne'e mak ita tenke fó beibeik atensaun ba ida-ne'e. Se la iha, entaun dala ruma foin atu bá joga, hasoru de'it ninia oponente ne'e Magnus Carlsen mak hasoru. Demam panggung ne'e, fever. Fever chat wall. Entaun joga ne'e la la'o ho di'ak, nia halo blunder, blunder nia halo kesalahan barak loos. Jogu ne'ebé mak tuir loos nia halo, nia labele halo. Tanba saida? Ita domina ho stress, ho ema domina ita ho psikoloji mentál. Ne'ebé xadrez tenke sees husi ne'ebá, nu'udar treinadór, enkoraja para treinu, sees husi psikoloji mentál, labele iha tanba. Sira aprende sofar, ita aprende sofar. Sira aprende hardware, ita aprende hardware. Problema ne'e saida? Dala ruma joga hanesan, depois ita halo sala, ita dehan, "Oi, blunder." Ita-nia problema ne'e saida? Ita-nia problema, ita-nia mentál. Mas ida-ne'e mak ha'u trik ne'e mak ha'u uza, mas realidade ha'u-nia atleta, Elder, hetan prestasaun ne'ebé estraordináriu, iha loron jogu ne'e kan iha Chennai ne'e iha dala 11, joga dala 11. Maibé to'o jogu loron dahitu nian, Timor-Leste nia tama mós kategoria top 10 ba top player. Ne'e signifika katak ita-nia jogadór ne'e iha kapasidade ne'ebé mak aas tebes. Kompete ho nasaun seluk. Belun desportiva sira, ida-ne'e mak dada lia badak hamutuk ho treinadór husi Federasaun Xadrez Timor-Leste nian. Espera katak husi esperiénsia ne'ebé mak treinadór ne'e rasik fahe, bele sai nafatin hanesan informasaun ida ne'ebé mak di'ak, hodi bele dezenvolve liután desportu xadrez Timor-Leste iha ita-nia nasaun. Lala'ok desportu, bele! Belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ninin no rohan ba epizódiu ohin loron nian. Espera liuhusi epizódiu ohin loron nian, bele hafanu nafatin joven Timor laran tomak no mós mundu internasionál. Ho epizódiu ba ohin loron nian, bele hodi nafatin informasaun edukativu, nune'e bele kontribui ba iha dezenvolvimentu jogu xadrez iha Timor-Leste. Lala'ok desportu, bele!